Бзиа шәымаз, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа! Бзиа шәымаз, ашьапылампыл асра бзиа збо! Добрый вечер, дорогие друзья! Добрый вечер, уважаемые любители футбола! Сегодня на столичном стадионе «Динамо» проводится очередной календарный матч чемпионата мира по футболу под эгидой КОНИФА. Звучит гимн островов Чагос. Звучит гимн Западной Армении. Nous allons vous passer un extrait de l'hymne. Bon, bah, écoute, c'était... Merci, c'était sympa. араҟа аԥшәмацәа Чагасаа роуп, урҭ рыдыркылоит Мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыл асыҩцәа. Хара имгакәа уажәыҵәҟьа ишәсырдыруеит акомандақәа реилазаара. Асасцәа рыла ҳалагоит. Урҭ Мраҭашәаратәи Ермантәыла ахәмарыҩцәа роуп. Актәи аномер Левон Минасиан. 17-тәи аномер Фабриц Гиузель, афбатәи аномер Варанц Бездикиан, ахԥатәи аномер Насис Каиа, 16-тәи аномер Мерант Иаган, 19-тәи аномер Андрен Денис Оз, 14-тәи аномер Хирач Иаган, 18-тәи аномер Горик Харачан, 10-тәи аномер Давид Гандилян, ахәбатәи аномер Нораир Григориан. Иара убас 10-тәи аномер иманы дыхәмаруеит Тамаз Авуалиан. Ермантәыла азыҟаҵаҩ хада Ваче Иагмуриан. Ахәмарра иалагеит, ишыжәбо еиԥш. Иара убас адәы иқәлара зылшо аԥсахраҿы итәоуп Мраҭашәаратәи Ермантәыла ахәмарыҩцәа: 12-тәи аномер Хамлер Ишханиан, аабатәи аномер Вахо Мартресиан, 13-тәи аномер Сулес Тепелян, 20-тәи аномер Лорис Валене Бербериан, ҩ-жәлак змоу, иара убас 11-тәи аномер Армен Капикиан, абыжьбатәи аномер Руслан Трапезаниан. Арҭ уажәы аҵыхәтәаны зыӡбахә сҳәаз абыржәы-уажәы шәекранқәа рҿы дыжәбоит Армен Капикиан, Ҳаԥснытәи ачемпионат иалахәу Афонтәи Афон аҟны ихәмаруа ашьапылампыл асыҩцәа роуп. Уажәы ишәсырдыруеит Чагастәи акоманда реилазаара. Актәи аномер Мигель Санлиор, амбахьчаҩ иоуп. Лоренсо Исао, аабатәи аномер, аҩбатәи аномер Вайнес Денля, абыжьбатәи аномер Дивион Суприон, афбатәи аномер Мигель Мандарин, 10-тәи аномер Дилан Тиато, 10-тәи аномер Дилан Мандарин, 12-тәи аномер Анелька Синлонс, 11-тәи аномер Сингаель Матиен, ахәбатәи аномер Джонтан Сиатос. Урҭ рзыҟаҵаҩ Серж Жан-Луиз. Уажәы ишәсырдыруеит ари аицлабра аӡбара зызуа аӡбаҩ хада Осман Оспаша. Аваратәи аӡбаҩцәа Шьақир Азизоглу, иара убас Аҳмед Асқьуҭиулуз, урҭ Аҩадатәи Кипр аӡбаҩцәа роуп. Иара убас аӡбаҩ хада ихаҭыԥуаҩ Заинединов Соид, Таџьикистан. Абар, ҳашьапылампыл иалагеит, ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшыҩцәа. Ари ахәмарра ҳаԥсуа жәлар ҳзыҳәан, аԥсуа шьапылампылцәа ҳзыҳәан акраҵанакуеит. Избанзар, ари ҳара ҳгәыԥ аҟны ихәмаруа акоманда ҳалахәылацәа роуп. Даараӡа акраҵанакуеит араҟа Мраҭашәаратәи Ермантәыла рыхәмарра ҳара ҳзыҳәан, избанзар, араҟа уаҵәы абраҟа ҳара ҳрыцыхәмарраны иҟоуп арҭ ашьапылампыласыҩцәа. Араҟа ахҳәаа аҟаҵара салагаанӡа избахьан Аԥснытәи атренертә штаб зегьы ари аицлабра ишахәаԥшуа. Уажәы араҟа аԥҟара еилагоуп. Чагас ашьапылампыласыҩцәа рымба аҿаԥхьа аԥҟара еиларгоит. Харантәи ампылас рзыҳәан ҭагылазаашьаӡа бзиа рымоуп Мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампыласыҩцәа. Помощник на ближней бровке Шакир Ализоглу, Северный Кипр. Помощник на дальней бровке Ахмед Озкуртулуш, Северный Кипр. Резервный арбитр Зейнадинов Сайод. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, уажәы даараӡа ишәарҭаз аҭагылазаашьа ыҟан, егьҭадыршәуеит актәи ампыл. Мраҭашәаратәи Ермантәыла ахәмарыҩцәа ирылшоит ампыл амба аҭаршәра. Актәи аминуҭқәа рзы, аԥшьбатәи аминуҭ азы харантәи ампыл асрала ампыл ҭадыршәуеит Мраҭашәаратәи Ермантәыла. Даараӡа ибзианы имҩаԥган харантәи ампыл асра. Уажәы аиҭырбараҿы арежиссиор Даур Логуа иаҳирбоит уи шымҩаԥысыз, секундқәак рнаҩсан. Абар, амбақәа рҟьа иаахоит, амбахь.